out here. Запакуйте весь хероин! Мы сегодня ночью посылаем! Begib dich zur Brücke. Ja gut. Der Dimitri is im Frachtraum. Aber ich muss erst mal auf die Brücke, um die Tür zu öffnen. Sein oder nicht sein? Dimitri wird tot sein. Das steht auf jeden Fall fest. Ich weiß nicht, sind die nett davon oder muss ich gewalttätig werden? Ich mein, der hat eine Knarre, gell? Hallo? Ja, gut. Ja, ja. Du Pfeife. Wo is er? Bursche, schau mich um. Der traut sich nicht, gell? Hey, hat ihn umgehaut. Moment, Deckung bleiben. Die Deckung für den guten Zweck. Ja, warte mal. Die Granatennummer. Das wird schon, gell? So, dass man schon wieder abheben kann. Geil. Das is mega der, Kinder. Der zappelt schon. Wird nimmer. Hat umgehaut. Au! Meine Hüfte. Wie kannst du nur? Hey, warte mal. Hinten haben wir Munition. Jawohl. Eine kleine Sniper. Ihr könnt ja eigentlich den Typen da hinten wegsnipern. Mann, der steht im Weg, schön. Der liegt im Weg. Ja, er. Er mit dem Loch im Bauch. So, wer schießt da dauernd? Ach, er da hinten schon. So, mal, was haben denn die da? Eine Atombombe. Stay down! Ja, wer kriegt denn da? So, mit der da unten, ha? Vorsicht, Granate! Vorsicht, fliegende Russen! Hängt der Domat. Wie schaut denn aus? Kann er mich da, ha? Wo? Da is keiner, gell? Ja. Der Hamperer. Ja und? Zeig di mal. Noch einer. Moment. Der Doktor Kalaschnikow. Wie schaut denn da drüben aus, ha? Da die Lage besser. Da die Lage schlechter. Wie schaut da hinten aus? Oh, da is aa einer. Pass auf. Halt mal umsnipern. In die Pfoten und dort den Ranzen. Eine kleine Diät. Eine Bleidiät. Was? Hey, sag mal, Kumpel. Hast du drei Nasenlöcher? Zur Brücke. Wo geht denn da uff? Verstehe. Wie wär denn das da, ha? Oh. Eine kaputte Kniescheibe, ha? Da die Mona. Jetzt hammer. Wie schaut denn da unten aus? So, mir bleibt da liegen, ha? Moment, die Granatennummer. Hoppala. Ja, der hat mir sogar einen Abflug gemacht, ha? Aber einen gescheiten. So, mein Bub, wie schaut denn aus? Was gibt denn heut zum Essen, ha? Here I come, you coward! Hey, wer spricht hier? Vorsicht! Wer? Was? Au! Mein schöner Anzug, ha? Verstehe, verstehe. Hilft grad ein Osterei. Wird das? Ja, so mal. Jetzt hat en hinter Scheiße aus hinter gehaut. Und wie schaut denn aus, haben die vielleicht e Westen? Haben wir nicht, gell? Typisch. Da is eine schön. Geil. Mein Wunsch wurde erhört. Okay, bin bestens gerüstet. Jetzt muss ich grad noch auf die Brücke kommen. Irgendwann einmal. Ja, wer war denn das da? Die Pfeife. Was war das? Wer zur Hölle hat mich getroffen, ha? Na, Freunde. Mal war nix. Das war nix. Nein! Scheiße! Mei schöne Westen. So, mir habt noch eine. Wer spricht hier? Du Hamperer, bleib liegen. Um Gottes Willen. Oh, das hat uns umgebracht. Da kann ich nix dafür, gell? Der ist runnergesprungen. Jetzt haben wir, du Pfeife, du liegst im Weg. Die Brücke, ha? Und jetzt hab ich freie Bahn. Moment, eine Westen, die brauch ich. Drücke E, um die Steuerung zu bedienen. Geh in den Frachtraum. Verstehe. Die warten schon wieder. Aber ich hab einen Sniper. Kein Problem, gell? Hey, so, Mann, das war ein Treffer. Jetzt hab ich da unten irgendwas aufgemacht, gell? Ich glaub, da vorne. Na gut, halt wieder abwärts. So mal, wie bin ich da raufgekommen? Was sagt er? Ja, pass auf, wir springen. Scheißegal. Geht das? Das geht ja viel schneller. Oh, mit der Lümmel. Hab mir aufgelauert. Hey man, no place you can go. Wo ist der? Wer? Ach, er da unten. Er da. Geht das? Hallo? Wer war das? Was? Ja, die Säcke, die. Ja, das ist so, wie die rennen können. Hey, warte mal. Habt ihr noch Westen? Ich mein, ich mag ja nicht gierig sein, aber so e Weste ist schnell verbraucht. Nicht, gell? Scheiße. You're pathetic! Ich mein, ich hab noch einen kleinen Bossfight, gell, von mir. Der könnte ja auch ein bisschen bleihaltig werden. Also, der liegt schon. Hätt ich gemeint. Der schlaft grad ein bisschen. Der Hund, der. Ein toter Hund. Okay, Bub, ich bin da unten, gell? Jetzt muss ich grad noch in den Frachtraum kommen. Wer? Ja, da hinten, ha? Wer schießt da? Ach, er der Omat. Er der Omat. Der hat einen nervösen Zeigefinger. Ja gut. Ein klassischer Herzstillstand. Wo ist denn der Frachtraum? Ah, da ist er. Der Frachtraum vor der Nosen. Scheiße, wie mach ich das? Ich müsste, pass auf, mit der Kalaschnikow. Hey, Säckis! Jetzt komm ich. Der hat noch nicht genug, gell? Wart, nur meine Extrawurst. Aber die kann er haben. Geschenk des Hauses. Den Mann macht er nimmer. Ja, wart einmal. Einfach oben springen ist mal schlecht. Jetzt spring ich. Wo spring ich da oben? Da rum, ha? Okay, bin da. Wer noch? Ja, da muss ich sagen, der ist ein bissel tot, gell? Perforiert. Wie Klopapier. Ich sag mal, gibt da einen Checkpoint, ha? Hey, Dimitri, I don't think I'll be doing this deal with you. We have other business to finish. Niko, it's been a long time. I thought your time in America might have calmed you down. America does not change everyone. Look at you. You arrived in this country a spineless rat who would sell out his friends. That is what you will be when you die here. Заткни этого балтийского хуя! He is... I would never have trusted you again, you snake! Oh, Scheiße. Moment. Kalaschnikow. Da mach ich drüben leichter. Come on, Dimitri! I'm here to end this! Ja, Dimitri. Ja, der ist ja fällig. Pass auf, Granate. Dimitri! Where are you, you rat? So, guck mal. Moment, gleich noch eine. Und eine da hinten. I should have put you out of your misery a long time ago. Goodbye, Dimitri. Der Dimitri ist tot, gell? Hoppala, ein Querschläger. Der Querschläger des Hauses. Ja, pass mal auf. Der tot, ha? Ja, ja, der donnert. Wo ist der Dimitri? Da liegt er, seht das. Den hat's verschreckt, durch die Mauer gehaut. Der Ausgang. Wo ist der Ausgang? Und es geht wieder aussi. Ja, da bin ich schon. Bei den Babys. Ja gut, er speichert. Wir haben's geschafft.